êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm mih mơ̆ sa mđung sa blôi đêm trăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin, phung ƀuôn sang Yuăn klin, phung anak yang ƀuôn Yuăn klin, ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čiăng drei si ngă drei ƀuh. Snăn yơh, nik êdi, msĕ si kâo ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, mă čăm, mă biêng, mă ngă jhat kơ anak Đêga čiăng drei ênguôt snăk. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Snăn jing lŏ nik klă hĭn kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn hlei pô ka tuôm ƀuh, amuôn adei prŏng mrâo, phung msĕ si anak čô prŏng mrâo, snăn lŏ ƀuh nik yơh. Čăm, biêng, mnah mdjiê, snăn ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê drei, djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm, msĕ snăn. Ya ngă, ñu čiăng mă jih lăn pưk, lăn hma, lăn sang, dliê êa drei, ñu čiăng hjăn păn djuê ana ñu yơh. Drei ñu srăng mdjiê ƀrư̆, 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 một cách có hệ thống, Yuăn lač msĕ snăn. Si ngă ih dlăng nik, tơdah mniê drei, si ngă, ñu brei gơ̆ msĕ si bi mkriâo hĕ Êđê Ga drei lač. Yuăn lač triệt sản. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh mâo mnuih drei bi mkriâo, arăng dê bi mkriâo mô̆, anei bi mkriâo ung. Snăn yơh arăng đŭ lu snăk. Snăn kâo ƀuh msĕ si ti cây 52, ƀuôn Puăn. Nah ngŏ, nah ngŏ msĕ si Krông Ƀŭk, ka truh ƀuôn Puăn, ka truh 52 ôh. Snăn yơh, arăng bi mkriâo lĕ, bi mkriâo mniê, ƀiădah ñu dê bi mkriâo hĕ ung ñu, bi mkriâo êkei. Snăn gơ̆ êmŏng yơh. Amâo dưi lŏ nao pưk, amâo dưi lŏ nao hma, amâo dưi lŏ hiu êbat ôh. Snăn amuôn adei arăng ƀuah ăl yơh, đŭ ngă ñu snăk ưn găp djuê êpul ah. Snăn yơh lĕ bŭt kơ Yuăn. Snăn yơh kơ klei mkriâo anei, tui si ih kâo drei ƀuh, ñu pia dah si ŭn nô̆ arăng mkriâo, si ngă mkriâo. Snăn yơh mkriâo lĕ, kơ klei mkriâo anei, ŭn lĕ êmô kbao arăng čiăng kơ gơ̆ prŏng, arăng čuh pơ̆ng. Bi mnuih si thâo. Mkriâo boh nik djŏ klă mkriâo lĕ, mkriâo Yuăn klin dih djuê lar, djuê êngŭm ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn kâo tuôm mă bruă hlăm sang êa drao gun, phung knŭk kna klin, kâo ƀuh yơh. Snăn yơh, leh gơ̆ mâo sa čô hđeh, dua čô hđeh, ñu dơ̆ng êmuh yơh, dơ̆ng mgô̆ yơh. Hlăm anăn, tơdah mâo Êđê, ñu brei bác sĩ Êđê anăn blŭ hrăm. Čiăng bi gơ̆ lĕ bŭt, čiăng bi gơ̆ ơ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kâo ƀuh phung ƀuôn êa sang, đa ƀă phung ƀuôn 52 lu snăk. Snăn hlăk anăn, ñu brei prăk, jing 400.000 đuč. Prăk 400.000 anăn si ngă. Snăn yơh prăk ñu pia dŏ msĕ si triệt sản anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn hŏng ênoh prăk anăn ñu brei kơ gơ̆ bồi dưỡng gơ̆ ñu lač. Ya ngă. Snăn tơdah ih kkiêng lu anak klei hdĭp ti krah gŏ sang ih dleh ñu lač. Knap ih. Snăn yơh đa mâo mnuih hmư̆ hlŏng msĕ si hlue kơ klei ñu anăn yơh. Khăt hĕ sang anak, bi mkriâo hĕ yơh, amâo lŏ mâo hđeh hlăk ôh. Kuôl hĕ ñu pia đường dŏ dẫn tinh anăn, tinh trùng anăn, lĕ khăt hĕ ti êlan kơ lŏ nao, amâo mâo êlan lŏ nao. Ih ƀuh yơh, snăn gơ̆ amâo thâo lŏ ƀah hđeh. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, drei ƀuh anăn yơh jing mnêč Yuăn klin bi rai djuê ana drei. 5 thŭn êka jih, 10 thŭn. 10 thŭn êka jih, 100 thŭn, 100 thŭn, 200 thŭn, 300 thŭn, 1000 thŭn djuê ana ih ăt jih mơh. Yuăn ngă ƀrư̆ ƀrư̆. Bi Yuăn si ngă. Msĕ si Đêga lač hao hao anak jŭm kpur yơh Yuăn. Sa čô Yuăn 30 čô anak, sa čô Yuăn 40 čô anak. Kâo ƀuh anak ñu pia Yuăn klin dŏ Yuăn miền Nam hŏ. Arăng iêu anak Ama Wơ̆ng. Anak Ama Wơ̆ng dŏ samơ̆ nao hma amĭ ama kâo hma dŏ ñu pia Êa Mdhar. Dôk ti pưk pô ƀri hjan anăn Yuăn miền Nam. Bŏ anak ñu dôk, pô mlŏ mâo anôk dôk ôh, dôk tač. Ñu lŏ pap ih mơh lŏ pŭ pô. Dah lei dăm êra ai si ih, ih teh tăk tơr ñu mơh. Ih ƀuh yơh. Ñu nao kđap ti pưk pô. Amĭ kâo êmuh si ngă anei amai, anak kâo hơăi ñu lač. Ih ƀuh yơh. 20 čô, 30 čô anak bŏ sa boh teh tăk tơr. Ama ñu mduôn mơh ƀu sô mơh čŭt, nao jing hma kơ mnuih pô lah. Ngă hma anôk lăn Êđê drei. Ti anôk arăng lui ñu kâo ñu kai ngă yơh. Dŏ amai ama kơ brei ngă yơh jing. Kơ juăt mưng, ih ƀuh yơh. Snei yơh Yuăn. Ya mâo mkriâo Yuăn ñu lĕ mkriâo Êđê. Anăn yơh drei ƀuh mnêč Yuăn klin bi rai djuê ana drei ƀuh yơh. Čiăng bi jih djuê ana drei. Čiăng bi mă jih lăn ala êa juh drei. Msĕ snăn. Snăn yơh si ngă. Jih klei ñu ktư̆ juă anăn. Snăn yơh ñu lač msĕ si snei. Êđêga drei lĕ. Snăn si ñu lač djuê ana Êđêga drei. Djuê ana lu ñu lač. Si ngă lu. Snăn yơh drei amâo dưi chịu ôh kơ klei ñu ktư̆ juă, kơ klei ñu plah mă lăn ala djuh, kơ klei ñu mnah mdjiê drei. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, lăn pưk hma êa juh jih Yuăn klin plah mă. Si ngă. Snăn yơh, tơdah ih đăo, ih đăo kơ Fulro ñu lač. Ih ƀuh yơh, ih đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, snăn drei đuĕ hlăm dliê. Đuĕ hlăm dliê, đuĕ hlăm čư̆, Yuăn tiŏ mnah hlăm čư̆, đuĕ hlăm êa, Yuăn tiŏ mnah hlăm êa. Đuĕ hlăm msĕ si mrơ̆ng dhông, Yuăn hiu duah hlăm mrơ̆ng dhông. Snăn yơh, mnah blah. Blah mnah ti čư̆ dliê ya ti anôk Êđêga drei nao, khăn yang ƀuôn Fulro đuĕ nao ti ala čar Kur. Ñu thâo drei dôk anăn, ñu nao blah tinăn ti anôk drei nao, nao ti ala čar Thái Lan. Lŏ blah dơ̆ng mơh ti ala čar Thái Lan ti anôk, Êđêga drei đuĕ nao phă ala čar Mi yơh. Nao mŭt duah Thái Lan. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu lač kơ djuê ana drei, djuê ana lu. Kpit êlan anei, kbiă êlan anei, kpit. Kpit msĕ si kngan, kpit anei ƀuh yơh, kbiă anei, biă anei, miă anei ñu lač. Phung Êđêga Fulro, phung lu ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu họp kín chính trị. Ară anei dôk ti čar Mi dih ñu lač. Snăn si drei ƀuh thŭn 2001, 2004, 2008 dria. Lŏ dơ̆ng hruê anei dơ̆ng. Hruê 2 msĕ si drei ƀuh thŭn 23. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Lŏ ƀuh dơ̆ng mơh. Hla kơ kŏ êman mơh. Nĕ, ñu lač Fulro dih, ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang djuê ana drei, ñu pia amâo mâo thâo tloh ênuê ôh. Snăn ñu lač, blah Mi dưi, blah Prăng dưi, blah Fulro amâo thâo dưi ôh. Snăn ñu ƀuh, Fulro Indonesia, Mindanao, arăng xóa sổ mơh, Fulro Philippines, arăng xóa sổ mơh, ya ngă, anôk ñu blah anăn jing. Gơ̆ amâo mâo êlan đuĕ ôh. Snăn ñu tấn công dồn vào đảo, kơ jih êlan đuĕ yơh. Kdâo bi êa, ti anôk êlan. Mâo mă jih yơh. Mnah mdjiê jih yơh. Bi anei, ih blah mơ̆ng msĕ si Yuăn lač Trung phần cao nguyên ala dap kngư čiăng ñu đuĕ pơ Kur. Ih blah pơ Kur ñu mŭt pơ Thái Lan, ih blah Thái Lan ñu nao pơ čar Mi. Krăk thŭn 2001 lŏ yơh hao. Hlŏng truh hruê mlam anei. Ƀuh yơh. Snăn yơh, Yuăn klin ñu lač. Ta đã thắng hai đế quốc lớn, Pháp và Mỹ. Ƀiădah, djuê ana Đêga dua kđeh. Ñu ka mâo klei dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei. Kơ Yuăn klin dôk huĭ. Dôk huĭ leh anăn dôk răng. Kơ djuê ana Đêga drei msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh leh. Snăn yơh, hruê anei. Kơ ñu huĭ dih. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Phung hmei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Jing kơ Y Quynh ñu huĭ. Y Quynh Ƀuôn Dap Fulro ñu lač ih dlăng yơh. Mnuih gơ̆ mrâo sinh năm 92 Fulro nao čar Mi anăn gơ̆ mrâo kkiêng Fulro tăm ñu lač. Ƀuh yơh. Leh anăn kơ ñu huĭ ti ala čar Mi dih, ƀiădah wa khua mduôn drei. Y Mut Mlô ñu huĭ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn digơ̆ dŭm čô, êma čô digơ̆ ti ala čar Mi dih. Kơ Y Mut yơh, ñu ăl êdi, ñu huĭ, ñu ngêñ êdi. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă. Fulro ñu lač kơ Y Mut, ih ƀuh yơh. Msĕ si snăn anei. Êlâo hĭn kơ ñu huĭ ti ala čar Thái Lan anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Ti ala čar Mi lĕ Y Mut Mlô. Tal sa, tal dua ih čĭk mniê anei, tal tlâo ih niên ih ya, tal pă ih bŭt ih ban, tal êma jing ih čêñ ƀuôn yă, tal năm jing ih čing ƀuôn yă, năm čô anei. Kjuh hôi kuñ digơ̆. Ih ƀuh yơh, dah Y-Sôl amâo lŏ yap ôh, ñu amâo mă leh, ñu amâo lŏ huĭ ôh. Snăn yơh, ăt nao FULRO, FULRO, FULRO. Ih ƀuh yơh. Snăn djŏ leh. Khă ih kâo drei huĭ mơh, drei mă lăn arăng, drei mă čar arăng, mnuih ƀuôn sang arăng, ih bi mdjiê, msĕ si ih bum ƀuôn yă, ih thim ƀuôn yă, ih ƀuh yơh. Snăn ñu amâo mâo klei găl ôh. Snăn ti mmông drei srăng mă wĭt lăn ala djuh drei. Tơdah ñu amâo gưt ôh, jing Mi ñu dôk tui dlăng hruê anei. Snăn Mi srăng lŏ plĕ bom tal dua leh gơ̆. Msĕ si Hoàng Trung Hải lač leh. Tơdah kâo mâo prăk mah lu, kâo amâo čiăng blei ôh lăn ti trung phần cao nguyên, các tỉnh Tây Nguyên. Kâo blei lăn miền Bắc miền Nam. Anăn jing lăn drei. Trung phần cao nguyên, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải ñu lač, jing lăn Đêga. Một cái nhà vắng chủ, hruê anei ñu đang đòi hỏi lăn ñu, ñu lač. Snăn yơh, kâo amâo čiăng blei ôh, luč mang, ñu lač. Hoàng Trung Hải blŭ djŏ. Khi nào chủ quay về nó sẽ nổ. Hruê anei drei ƀuh leh. Knŏng sa Y-Sôl đuč, dua boh să leh mtuh. Dua păn čô pôlis Yuăn klin djiê. Ñu hriê năm kjuh čô, bảy tỉnh, dah amâo mčah mtuh êmuh kâo. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei kăp dlăng jih jang anăp anei, klei Yuăn klin ktư̆ juă. Ngă jhat ƀai hruê anei, aduôn aê arăng thâo leh. Arăng iêu nanao leh msĕ snăn. Snăn yơh, êlâo leh anăn êdei ñu khăm đuĕ, khăm wĭt, amâo wĭt ôh, lăn ala Đêga. Snăn ñu srăng mtuh Yuăn klin msĕ snăn. Drei kăp dlăng. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mdrak News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krô.